Kanu, kana, daw shi jan, mwi hpu rai san. Dai ni ndai shata ahkying aten hta, shi a asak 50 ning hpring nna, na a chyeju hpe shakawn shagrau ai lam rai sai. Wa Karai Kasang shi hpe shaman da ya sai, n-gun atsam, machye machyang hte rau rai na, daw shi kun dinghku hpe gun hpai na, kanu shatai ai hte, dai ni ndai ahkying aten hta, Karai Kasang shachyam da magam amu hpe shi gun hpai nga re. Wa Karai Kasang e, ya daw shi kasha ni, marai 11 hpe shi bau maka, shalat shapan, woi zin lum nga ai re. Ndai na shayi sha hpe matut na Karai Kasang atsam shadaw ya mi, ngwipyaw kabu gara, hkam ja ai, chyeju Wa Karai Kasang shaman ya mi. Grau nna gaw, makam masham lam hta ngang ngang kang kang tsap nna, Karai Kasang shaman da ya sai kana sali wunli ni hpe, Karai Kasang ra ai hku nna, sharin achyin, lam matsun madun chye ai, makam hkringhtawng ginlen ya lu ai kanu tai lu na chyeju she Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai re. Dai hpawt ning rai nna, tinang na kasha, kashu, kun dinghku hta e sa du sa dep rai nna, Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ai, ya shanhte a chyinghkai kanu, mwi hpu jan, zinghang htu, Wa Karai Kasang e, Karai Kasang shi hpe shinggyim masha prat pra ahkaw ahkang jaw ya ai, ya dai hpawt ndai ahkying aten hta, 90 ning ladu hkrum ai chyeju shakawn ai lamang hpe mung dai hpawt anhte galaw nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai na a shayi sha kaba grau nna, shi a kraw kaw na, shi a hkritung kaw na, shangai shaprat shalat shapan dat ai kashu kasha matu mara yawng hpe e, shaman ga ginlen ya lu ai, kanu kawoi tai lu na hte, 90 ning sha n rai, 91 kaw na, 100 ning jan hkra, na a man hta asak hkrung lu ai hte, mai kaja magam amu law law hpe naw galaw lu na, matsun maroi lu na, chyeju ahkaw ahkang Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya ndai na shayi sha kaba, mwi hpu rai san hpe Karai Kasang kasha 11 Wa Karai Kasang shaman da ya re. Ya dai kaw na kaba htum rai nga ai, ya Gambung kawa a magam lit hpe shi daw jau nga ai re. Wa Karai Kasang e, Gambung a ntsa hta Wa Karai Kasang shangang ya mi, shakang ya mi. Ndai kun dinghku hpe kahpu aya, kawa aya hta atsawm kangka htep lahti dung nna, ra nga ai lam magup hpe e ra n rawng hkra rai na, jahkum shachyup let woi awn ningshawng tai lu na, kahpu hpu lat tai lu na chyeju she Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai. Ya shi lata amu ngu ai, hkawhting hkauna galaw let, dinghku kan bawng magam amu galaw nga ai re. Ning rai nna hkawhting hkauna galaw ai shaloi, dingbai dingna shi kaw n du n pru u ga, shi a lata amu sha lu nna, dinghku masha ni hpe ngwipyaw ai hte bau maka lu na chyeju she shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, hta n-ga na ya she ningrum ningtau, lasi kai kai dim rai timung, dai ni na ahkying aten hta 23 ning ladu hkrum sai re. Wa Karai Kasang e, 23 ning kaw nna, 24 ning hkran de e rap wa sa na re, shi a prat hkrun lam hta e ngwipyaw kabu gara chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya Gambung hte kai kai dim, kun dinghku hpe e, Karai Kasang chyeju jahpring ya mi, grau nna gaw, tinang a kanu kamoi hpe hkungga lara lam hta htep lahti rai nna, ndai kun dinghku hpe gun hpai daw jau lu u ga. Dinghku kanu num kaja ni ni hta grau nna kaja lu ai akyang lailen shingni hpe dagraw lu ai shayi sha dinghku kanu tai lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai. Ya, pawknu rai timung, Wa Karai Kasang e, ya ndai ahkying aten hta e, hpakan hte ja gumhpraw tam hkawm sa nga ai re, ram prat re, Wa Karai Kasang e, ram prat na agung alau shi gaw n du n pru u ga. Dai mai kaja kyang lai lyen hte hkawm sa lu nna, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, ahkying aten shagu, Wa Karai Kasang hta machyu jung nna hkawm sa lu na hte, shi tam ai, shi galaw ai lata amu sha lu na chyeju Wa Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e ya roi awng, dum nta gaw e, masha hkumhkrang, shitsawm shitap shakya, mawn sumli ai magam amu hte shi galaw nga ai re, shi a lata amu hta chyeju jahpring ya mi, grau nna gaw, ram prat re, Wa Karai Kasang agung alau shi gaw n du n pru ga, dai tengman ai lam hta kabu gara let, kung galu kaba wa lu na chyeju she shaman ya mi, hpyi nem nga ga ai. Ya ladawn rai timung, ya mai ja yang de, hpaji sharin hkawm sa nga ai re, ladawn a ntsa hta Wa Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai. Dum nta de e ngwi pyaw kabu gara hte, du dap hkap wa na, tinang na chyinghkai kanu, kahpu kanau ni hte rau rai na, na a chyeju hpe shakawn shagrau lu na chyeju ahkying aten she, Karai Kasang shaman ya mi, hpyi nem nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, hta n-ga na ya hkawn shawng dinghku hte rai sai, hkawn shawng a dinghku hpe Karai Kasang mada mara chyeju hte jahpring ya mi, ngwi pyaw kabu gara hte, hkamja hte, shanhte galaw ai lata amu sha lu na chyeju Wa Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai re. Hta n-ga na Wa Karai Kasang e, ya shanhte mayu gumgai, lasi gumgai a ntsa hta rai tim Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, ya ndai ahkying aten hta e, shanhte dama kun dinghku hta rau sha rai nga ma ai. Shanhte rau sha kanawn mazum ai ahkying aten hta pri nem ai hku nna, kanawn mazum lu mu ga, Karai Kasang e, ndai na a shayi sha kaba, tinang na kahkri kasha ni hpe shaman ga ahkying aten shagu tsun nga lu na chyeju ahkaw ahkang she shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya ndai kun dinghku nta masha ni, ya ma ni, hpaji sharin nga ai ma ni law law nga nga ma ai re. Ma ni langai hkrai ntsa hta sharin achyin ai hte maren, chye chyang kung kyang galu kaba wa lu na chyeju Wa Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi. Ya ndai kun dinghku nta masha ni na shayi sha kaba rai san rai timung, Wa Karai Kasang shaman ya ai, anhte amyu sha, htunghking, tsi mawan, mungding tsi hte rau rai nna, shinggyim hkumhkrang, lasaw lasa, jum ya ai, manat ya ai hte rai nna shi shamai shatai ai magam amu hta daw jau nga ai re. Wa Karai Kasang e, ya shi a lata amu hta Karai Kasang shaman ya nna, masha law law hpe e shamai shatai lu ai, asak jahkrung ya lu ai hkrun lam hpe shi hkawm nga ai re. Wa Karai Kasang e, na shayi sha kaba lata amu hpe Karai Kasang chyeju jahpring ya mi, shaman ya mi, hpyi nem nga ga ai. Ya ndai ahkying aten hta e hkyak hkyak rai na shi tsi gawn lajang nga ai, na shayi sha kaba, anhte kanu kawoi daw shi lu hte, anhte kanau kasha, Maran Doi Wam, ya ndai yan hpe e tsi gawn lajang nga ai re. Wa Karai Kasang e, tsi gawn lajang ai hte maren, mai tsai hkungkang wa lu na chyeju, ndai na shayi sha, shadang sha yan hpe Karai Kasang chyeju jahpring ya mi, hpyi nem nga ga ai re. Tsi gawn lajang nga ai na shayi sha ntsa hta rai timung, tsawra myit galu kaba hte kangka htep lahti, tsi gawn lajang lu na chyeju she Wa Karai Kasang shaman ya mi, hpyi nem nga ga ai. Ya, Doi Wam a kanu yan kawa hpungtau maran hka hte e, Lamai Hkawn yan rai timung, tinang na kasha ning rai na hkum n ngwi n pyaw ai ahkying aten hta, kangka htep lahti, shamai shatai ya lu na, gawn lajang lu na, chyeju Wa Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai. Ra nga ai ja gumhpraw ni hpe rai timung, aten dep Karai Kasang shaman ya majaw, chyeju dum ga ai. Matut na rai tim Karai Kasang, shanhte lata amu sha lu na chyeju mung, Wa Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai. Ya ndai kun dinghku hte seng ai, shanhte mayu, Muihpu hpungtau, Tulum hkannau ni rai timung, Dai hpawt ning rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau ai, kawa la kanawn mazum hpawng hta anhte hte rau sha sa du sa dep nga ai re. Wa Karai Kasang e, shanhte dinghku, shanhte galaw lata amu, na a ningsang magam hta daw jau ai lam hta, Karai Kasang myit mu, myit hkut, myit dik ai hku nna daw jau lu na chyeju she Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi. Ndai kun dinghku hte seng ai kahpu kanau mayu dam a ru sai baw pa yawng a ntsa hta rai timung, ngwipyaw simsa ai kabu gara ai chyeju Wa Karai Kasang shaman ya mi, hpyi nem nga ga ai. Ya shanhte mayu lasi naw seng rai timung, ndai ahkying aten hta anhte amyu sha ni n galaw n mai re ai dai ni na, anhte mungdan masa lam hta shi hkawm sa nga ai re. Wa Karai Kasang e shi hkawm sa ai lam shagu hta e shim lum ai chyeju Wa Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai hpawt ni rai nna anhte nawku daw jau ai shaloi, dai ni anhte mungdan anhte grin ra matu mung Karai Kasang kaw akyu hpyi mayu nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni ning rai nna anhte hkrit ra tsang ra ai, sha lawa hte bung ai hpyen dap a npu de e, Wa Karai Kasang e, anhte du mat wa ahkying ten hta, Karai Kasang a n kaw n wai tsawra shawang myit hte anhte hpe hkye hkrang la majaw, chyeju dum ga ai. Ya ning re kaw na anhte lawt kawt la lu na matu, dai ni anhte mungchying mungshawa ni yawng gaw rawt kasu kabrawng nna, dai ni anhte majan htam nga ahkying aten re. Wa Karai Kasang e, ning rai na majan htam nga ahkying aten hta, hpyen gumshem ni hku na anhte hpe e, atsam n bung ai, laknak n bung ai hku na adip arip rai na, arang rip let anhte hpe roi sha dip sha nga ahkying aten hta, Wa Karai Kasang e, ya shawng lam de tsap nga ai hpunau ni, dai hta e, hpyen wa ai zingri zingrat ai, bawm sharu ai marang e, jam jau hkrum nga ai hpunau ni, dai ni anhte law law rai nga ga ai. Wa Karai Kasang e, kalang lang anhte n hkam jan lu na zawn daram re, shoi chyum shoi rang anhte hkrum hkra nga ga ai. Rai tim, Karai Kasang shadaw shangang ya majaw, dai ni lahkawng ning jan du hkra na a man hta, dai majan htam ai bungli hpe anhte tsap nga lu ga ai, Karai Kasang a chyeju rai sai. Matut na Karai Kasang e, anhte hpe e majan awng dang lu na chyeju hte, anhte mungchying sha ni a daru magam ahkaw ahkang anhte bai madu lu na chyeju ahkaw ahkang anhte hpe shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, masha law law, mungchying sha ni law law hpe dai ni anhte ning rai nna, asak si sum ai shara law law wa rai nga sai. Wa Karai Kasang e, ning rai nna anhte rawt malan a marang e hpyen wa ai, sharen da ai masha mung law law rai nga saga ai. Zingri zingrat hkrum ai mung law law rai nga saga ai. Asak si sum ai mung law law rai nga saga ai. Hkum daw ten ap nawng ai mung law law rai nga saga ai. Yawng hpe Wa Karai Kasang shadaw shangang ya mi law. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte ning rai nna, nni nkri shagroi gara hkrum hkra nga ai, Munghpawm Myanmar mungdan mungchying sha ni yawng hpe Karai Kasang mada mara na chyeju jahpring ya mi, hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, na a mungga hta anhte hpe sharun achyin da ya nga ndai. Yehowa Karai Kasang hpe e n hkrit n kang ai, mung shawa masha ni hpe e n dawng n yawt aroi arip rai nna up hkang nga ai hpyen jau bu ni hpe, hkawhkam ni hpe Wa Karai Kasang gumyu yu shayu kau ai lam, na a mungga hta anhte sharin la lu ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte a mungdan hpe e zingri zingrat nna, dip lu dip sha nga ai du magam ni hpe Wa Karai Kasang gumyu yu shayu kau ya mi law, ngu na mung hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai hpawt ning rai nna anhte nawku daw jau lu ga ai hte maren, hpunau nkau mi shawng lam hta e tsap nga ai dinghku a kawa la ni law law rai nga ga ai, shanhte hpe myit dum ga ai, du dep na ahkying aten hta, anhte hte rau sha Karai Kasang hpe shakawn shagrau lu na chyeju ahkying aten Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, hpyi nem ga ai. Ngwipyaw simsa ai chyeju, dai ni Munghpawm Myanmar mungdan hta Wa Karai Kasang shadu ya mi, shadep ya mi ga, ngu na akyu hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai hpawt ndai ahkying aten hta n hkum n tsup la ai na a kasha ni, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi yang, n hkum n tsup ai ra rawng gawng kya lam law law nga na re. Rai timung, anhte hpe e ra n rawng ai chyeju hkum sumpa hte makai kayawp da nna, awng dang ai chyeju hkrun lam hta woi lakawn ai ten du Yesu mying ningsang hta kamhpa manam let hkungga lara shaman chyeju hpyi hkam ga Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai, shana nga hkying ten, lam hte, hkang nan hte sung hpe chyeju dum ai. Shana ra ai, Lawrence baw e n nga shi re, anhte wa la, num zunhpawng hpe gaw du na rap bat hta gaw, anhte hkaw kawa nga, lang labang na tawng, anu wa lu dum ta de re, dai gaw yawng hpe, hkum dum dum de na bai du mi, wa na, dum dat na hku na sai, shana ra ai hte chyeju sai. Na bat hta, tingnyang hta woi na ni, tingnyang gaw, shala, lashan, lasan. Zinghpa gaw, hkungtau a hpai tu lo, mungga wa sara gummaw, nsup hpyu hpyi wa hkungtau, hpawng sara gaw, salang labang ngu taw, Hkawn hti hkum, 437 hkawn ngut ai hpang, 437. Mura jang chyawm hkawn ga. Yesu hpe mahkra ai ap ya shi hpe chyu sha ngai jaw na, ngai shi hpe sha tsawra let gang nga, dunlawng shi hte rau nga. Yesu hpe mahkra yawng mayawng ap ya, ye grang na matu nang hpe sha lu malu ap ya. Yesu hpe mahkra ap ya mayu, yen myit hte nawku, mungkan pyaw hpa lam hpe ngai n chyu, ngai hpe lanu laku. Yesu hpe mahkra yawng mayawng ap ya, yawng ap ya. Ye grang na matu nang hpe sha lu malu ap ya. Yesu hpe mahkra ap ya ni ai, Madu ngai na a rai. Chyoi pra wenyi hte jat gring ya rit, nang nye a rai ndai. Yesu hpe mahkra yawng mayawng ap ya, ye grang na matu nang hpe sha lu malu ap ya. Yesu hpe mahkra ap ya sai jaw, nye sak hkrung lam nang gaw, nga tsawra myit hta atsam ga ma, ngai hpe sha na e naw. Yesu hpe mahkra yawng mayawng ap ya, ap ya. Ye grang na matu nang hpe sha lu malu ap ya. Anhte hpe tsawra nna, wangsin makawp maga nga ai dinghku a baw rai nga ai, anhte hpe yubak mara lam mahkra kaw na mung hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la akyu ara, Yehowa Karai Kasang kaw na tsawra n gaw n wai shawang myit, Chyoi pra ai Wenyi a hkuhkau kanawn mazum ai, ngwipyaw kabu gara simsa ai, awng dang ai chyeju akyu ara ni gaw, dai hpawt wa la hpawng hpe kabu gara hkap hkalum la shara jaw nga ai, kanu kana jan rai nga ai, daw shi jan, roi hpu roi san, hkyen nu ni, hkyen moi ni, hkyen chu ni, ta masha ni yawng a ntsa hta rai timung, anhte hte seng ai makying jinghku mayu da ma kahpu kanau, ru sai baw ba mahkra a ntsa, dai hpawt na man hta akyu hpyi sit shang nga anhte na kashu kasha ni yawng a ntsa, dai chyeju nlang hte ya kaw na, htani htana tutnawng dingbyin anga nga shangun ya mu ga law. Amen.